Me bito kwir i cwa west tye ma opong but ca ma kit man apong ki yomcwiny wan lutino pa Lubanga walego alega cwiny me timo kica Lubanga mito cwinywa omegina. Aa cwinywa, Lubanga mito wi cwinywa. Ada cwiny me ngolo kop, Lubanga mito cwinyi ba lamera. Aa cwinywa, Lubanga mito wi cwinywa. Ada cwiny me telo lobo ki lwak, Lubanga mito cwinywa. The heart, it is the heart, it is the heart, not the brain. The heart is more informed than the brain. He who has the heart for the people is a great leader. You may do your education at what level, at the highest level, at the top level, but if you don't have the heart for the community, for the society, for the people, leadership is not yours. It is the heart, cwiny dano, en aye telo tela. Luditowa ma yam con ma gubedo rwodi, kwariwa ma gutimo ngo? Guo i univaciti pa ngat mo? Pe guo. Ento wabedo ki rwodi, wabedo ki atekke, gubedo tye. Muno dong okelo kwan lacen, onongo dong lutela tye i Acholi, Lubanga omediwu gum. An iya yom ni tela ma yam tela ma yam waneno ki bot Tiberio keny atwoma gi delayed en aye tela ma wamito dwokone i kit gum. Tela gini onongo pe tela me wakke ni an akwano mada kun kwanne ni tye ka konyo dekoni ki lutinoni ki wadini keken. Tela pa atwoma gi-ni onongo tela ma waco ni ka Acholi peya ocamo an pe acamo. Tela pa Okello Okellogi. Tela pa Mak Beka Ocola-gi-ni en aye tela ma an amito ni kidwoki. Dongo lobo tye ka bino. Waketo dongo lobo kacel, waketo dongo lobo obed kacel ki tela ma atir. Nino matin en aye nino ma omyero in iwiny ki i doga ni otim pa aryemo ocikke ni En aye pe ki cawa me yeto ngat mo for the rest of my life. Yet mo keken ma iwinyo onyo lok mo keken ma iwinyo kiloko matek onongo otimo loko pi tyen lok ni gang omyero kiroci, gang omyero kiyubi. Gange gang wa waroco gang, ai ludito Acholi waroco gang, wang bur pe kiweko kilwang. Lok matego ma waloko in the past weng waloko pien wamiti gang ki yubi. Ka pe icoko doggola, ka pe icoko dyekal, tela pe yubbe. Akuro jo man odong coko kwer. Aneno kare tye acito acita, ludito tye ka to nino ki nino, ludito mo myero ocok gang tye ka to woko. Lutela ma gitye i loc mo myero gukonywa ki coko gang, pe gitye ka coko gang pien bene gin lubal i kin lubal. Ci akatti pe aparo pi mwakana. Acoko gang, anyono iye kwak mapol, ento onongo mitte ni myero acoki kadi kwak tye. Pe bedo koko keken, bunyo bene bedo tye. Pe bedo bunyo keken, koko bene bedo tye, kadi wa i te bye ka minyo ngwen. Pe bedo ngwen keken, okok tye iye. Ka ibedo ata, okok bene rak kedi. Lukitgum, amito ni tela ma wan watye ka cito iye-ni obed tela Ma ka dano tye ka goyo cim i redio ki gulu onyo ki lira onyo ki apac onyo ki ka mo keken ci waco ni tela onongo myero obed calo ma kitgum-mi. Tyen lokke ni nongo kitgum watye ka cito i lain matir. Ngat mo ma an abiyetone peke, nino matin en aye nino me ningut, nino matin en aye nino me niribbe, myero wabed ki ribbe i kinwa, nino matin. En aye nino me mato put. Nicakke tin ocito anyim, ngat mo keken ma mito mato put ki Bosmic bin atir. Ape ki cwiny me daa ki ngat mo, atye ki cwiny me kwanyo lwak ki ka ma gitye iye ka marac terogi ka maber. Tela dong tela, kono mwakani tidi nyo mwakani dit. Cwinyi en aye obed namba acel ka dong kwanni obed namba aryo. Kwan pire tek. Amito cuko cwiny lutinowa ma gitye i gang kwan. Kadi bed ni Korona ogengowu manok, nge ni kwan pire tek. Kwan. Tin akatti ni wek acung. Pingo akatti ni wek acung? Pien kwan ma an yam akwano-ni, ma anongo ni kwanne, kwanne obedo kwan ma anongo iye tek akwo weng me wi lobo, pien lunyodona onongo gipeke. Jo ma bene gubino ka temo konya i nge lacen bene kwo guwoto ki rweny. Kwanna pe owoto kwan ma kite mitte ni kwan pa latin pa dano ma tye maber okwan kwede, latin pa lalonyo okwan kwede. Wagak i can nio ka tin adongo adoko laco, dong an atye ka lweny ni ka yam an abedo lapeko ma pe onongo yo kwan maber. Lutino kic ma dong tye i dye taun omyero an aye akonygi wek gukwan. Omyero an alokaloka-ni ba, an omyero arwac alokaloka ma an atwero kelone. Alokaloka ma wan Acholi pe watwero timone, pe wabal iye cawa. Wan Acholi watimo alokaloka ma watwero kelone. Alokaloka ma watwero kelone macalo Acholi en aye alokaloka me ngo? En aye ni dano obed ki kero. In latela ka icito i paliament, cit i paliament ka lok matek ki ka lobbying. Atye ki, atye ki bik ni fame ma an atye kwede, popularity na ni eni. Ka imedo ki kwir ma lwak obimedda, nongo latela mo ma romo cung ka pyem ki an peke. Ka an aketo popularity na, aketo music ma an abedo ka timone bot lwak ma donyo i cwiny lwak, ki dong aketo kwir ma lwak obimina, latela mo ma romo pyem ki an pe. Ento myero an pe acak wakke ni an aye dong kimara aloyo, an aye dong kono atek aloyo. Pe tye kumeno. Tela kiribo ariba. Lutino Acholi weng kibed piny kicak neno plan manyen. Acholi agenda, pe amito ngat mo ocit woko kuca ka bwolo dano, ka confusing dano. Acholi agenda an aye acako. Acholi agenda forum en ma tye i WhatsApp, tye i Facebook. An ki tidi na en ma wun wuneno ca yako-ni, an aye acako akelo idea me Acholi agenda. Anongo ni an macalo lutim dano cayako ni an lawer mo ata. Ka koni awa acak lwongo ludito, professors, gubin, wegi digiri, jo mukene kono kono PhD otimo ngo. Acak lwongogi ni gubin ka joining group-pa, onongo abibalo cawa. Pien kibineno kwanna, kibineno level me kwona, status. Dano i lobo-ni dong tye tutwalle pi status. Ngadi pe twero gurowa, kong inen status ne. Ento Adam omyero cwinye aye owek ibed Adam-mi omyero cwinye aye o-controlling. Ka Adam-mi aye dok controlling cwinyi, tela pe. Kadi kwan me neno cong Lubanga kuman, pe bikonyo ngat mo. Kadi kwan wa i agikki kwan, ka inen Adam-mi en aye controlling cwinyi, ma cwinyi aye pe controlling Adam-mi, wek tela o. Pien ibicito ka wakke, an akwano mada, an atye ki cente, an atye ki ngo, an atye ki ngo. Ka dok ibino bene iwilo kwir woko awila ki bot lubit kwir. Lok man ni, lucan omyero ogak lucan wek gin ogak ka bolo kwir ki lutino pa lulonyo ki lulonyo-ni, wajwayi woko ki i lobo Acholi. In itiyo i redio, manijani tye, won redio tye. Won redio ni mono ma in itiyo bote-ni tye ki cwiny me konyo in wek in i upgrading in life. Kece en mito mere in ibo redio ne keken, in dwoni mit ma dano maro. In ibo mere redio ne keken, ibo redio. Ka nino ma in imito kimed culli, ci en weng oryem jali okel ngat apat. In itye journalist. Ticci ni mono in ibiye ni diki maca ka ngat manyen odonyo in ikonye iile malo kec ibigak ngat mo myero ibed in keken? Man aye kit ma wabidongo ki lobo Acholi. Ok, mere wiye wiye wek wami kare me cito ka kemme ki lwak i bar. Iminiwa details manonok ma lubbe ki Alama ma megi ki jami mukene ma i. Alama ma mega bac. Ki details me nyi me nomination wek lwak obed tye ki ngec. Bac dit ma neno likung. Alama ma mega bac. An la NRM. In ingeyo kit abino kwede i tela. Ma peya adonyo i tela onongo an aye atye president pa Nile Republic. Ma pol wun wutye bene Nile Republic pe wungeyo tyene. An onongo awaco ni never insult Luo elders. Pi tyen lok ni wun pe wungeyo. Never insult Luo elders. I gin mo keken ma in itimo. Ka itye ka coyo lutino, lutino Luo i tic, cogi ma pe ikelgi me alanya. Ka itye ka miyo tic ki Luo, pe imi me alanya. Mi ki cwinyi weng. Pien Luo tiyo tic ki ada. Ka itye ka timo gin mo keken i lobo-ni, in latin Lwo ma itye i tela, don't insult Lwo elders. Tim gin ma yam elders wa macon gutimo oweko gang obedo gang. Ok, me agikki, probably ki tung bota, in ibedo dano mudongo ki nying mapol, wa nying mamani, wek wange mere me nomination. Igudo wi okuto wa kol loko dong kan kenyo. An apwoyo. Gin ma pire tek mumito dano me Kitgum ki dano me Gulu ki Uganda oloo gunge, dano me Northern Uganda weng onge, ene ni ka dano mari lok eni amito awac kicel ogak ma ka ao i radio pe ipenya pien nongo watye ka balo cawa wacito i gin mapat. Lok eni dano cik iye itgi. Nying ma ya ocito oloko nyinge ya William kun nyinge Otim Bosmic ocito timo ngo winya maber. Dadana ma kilwongo ni Susana Ataro oringa ma kiyiko i bar jere. Ominne onongo kilwongo ni William Oketa. So kimiya nying me William ki i bajere kany ma an latin matitidi. In komi itye dano madit, angeyo ni ma io i cinia iloko nyingo. Kumeno ko? Angeyo ni olo to dano ma tye ma gucito gucoyo nyinggi ma dong.